Hej, tikilluarit Miss Dalager vloggimut, vloggimi makku ikkussuutiinnartarpakka Miss Dalager Beautymi. Qaammammut nuannarisat assigiinngitsullu tassaniiginnarniassammata. Taava ullumikkut pisiakka eqqartussavakka, tikittussat allat utaqqigaluarpakka kisianni eqqarsaatigillualerakku pisiarparparpassuummata immaqa immikkut videoliariinnerani sivikinnerussasoq, taamaammat ullumikkut pisiakka uku eqqartussavakka aamma atorsinnaanngorniassagakku sivittulaalerama, tassani uninngarujoorlutik. Aamma puussiaarannguatsiaq ima isikkoqarpoq. Aallaqqaammut immaqa Matasimi pisiakka eqqartorsinnaavagut. Matasimi pisiaraakka immaqa Matasimiunngitsoq aallaqqaammut pisiarivara internettikkut mobiloplader iPadinnut, iPadera atortorujussuanngorakku. Ima, taavalu akisoorujussuullutik kaapiliinnaat 100 taamannaqarlutik, uanga taama akileerusunnginnama internettikkut pisiaraakka. Taava aamma Elfimik bestiilisimavunga, ilitsersuummilu atoreerlugu suli ugguuna nuisinngikkaluarlunga taamaammat ilanngutiinnarpara. Ima Long Lasting Lustrous Eyeshadow imatut isikkoqarpoq Elfiminngaanneersoq. Qernertuuvoq una. Qanoq isikkoqarnersoq, qillalaartorujussuuvoq, qanoq isikkoqarnersoq ilitsersuut ujarsinnaavat. Imaluunniit kanani ataani ilissuara aamma Gala. Una qernertoq partymik ateqarpoq. Taava una bronze Galamik ateqarpoq. Kusanartorujussuaq, una suli misilinngilara, misilikkusuppara ulluni qaninnerusuni qanoq innersoq. Taava Matasimi imaattoriaruma. Taava Matasimi ima fodbadesalt isikkanut, ima isikka uffarniaraanni, ima taama oqaannaraanni. Taakku uanga ataasiakkaarlugit pisiarisarpakka, pulvereqaraluarpoq pisiassanik, kisianni uanga pigisarpassuaqarama inissaqartittuaannarneq ajorakku aamma uku eqqaamajuminarnerugami, aappaama atoreerpara, aappaa atoreerpara aamma unnugulerpoq, taava pisiniaannarsinnaallunga. Taava aamma neglebåndinut hudtangi pisiarivara neglebåndinnut atorniarlugu immaqaluunniit kukkusimallunga. Kisianni siulleq pigisara øjenskygge Makeup Geekimut uunga båndissaanut sequmissimagakku ima qanormaa Noah equtillugu taava atoruminaatsorujussuanngorluni, taava una massakkut pisiarivara. Taanna atortarpara kukikkut suliarigaangakku amik toqunikortaa piiarlugu aallaqqaammut ersinartorujuuvoq, aallaqqaammut maajunnartorujuuvoq, aamma sungiussassaavoq kisianni. Taava tullerivaa M Cosmeticiminngaanneersoq eyebrow brush, eyeshadow, imatut isikkoq ima qanormaa. Skrå, kalaallisut qanoq taasarpaat, taamatut isikkulik. Taanna misilikkusussimavara, Sigmaminngaanneersoq pigisakka assut akitsorsimagami, ima qangama akii misissorakku qassit procentersuarmik akitsorsimanerpoq, akikikkallarmata uanga pisiarinikuuakka. Ima taamani siullermik børsti ataaseq pisiariniaraanni imaannarnani taama akisutiga massakkut taamaalisimagami, taamaammat pisiarissagussigit, kuponia ujaqqaarniarisiuk, uanga nassiuttuaannarpara ilissinnut video informationitaani. Taava tullia Chaneliminngaanneerpoq. Taanna atortorujussuara Inimitable Waterproof Mascara Multidimensional Volume Length Curl and Separation. Qalipaataa qernertoq nummer 10. Iluarisorujussuara, allamik pitsaanermik nassaarnikuunngilanga, allat nuannarisaraluarpakka tamakku akikinnerusut, kisianni børstitaa angigisarakku uanga unartara angilaarami, taava ima qanormaa aqulluaqqissaartariaqarama, kisianni una taamaanngilaq, taava ukunannga una ullumikkut atunngilara. Ima ukunanngarniit amerlanerujunngortaramigit, uuma una iluarisorujussuara, illit aamma ajornartorsiuteqaruk naatsuaqqat ikittuaqqat qimerissakka, taamaattoq immaqa iluarisinnaavat. Taava una Brugsenimi pisiarivara L'Oréal Paris Sublime Soft Pure Micellar Cleansing Water, ima YouTube silarsuaani isiginnaartaruit tuluttoortunik immaqa takoreersimasinnaavat Biodermamut assigutsinneqarmat misilikkusussimavara Bioderma maani nunatsinni pisiassaanngimmat. Taava una dry and sensitive, taava uanga taamaanngikkaluarpoq killormooqqissaarpoq oily and qanormaa rough say. Taava ima iluarineqarmassuk assut misilikkusussimavara Brugsenimi aamma taama akisutiginnginnami. Taava massakkut Salon Bookimi tilbudimmat pisiarivakka uku. Una taava moppi suna mærkiunersoq kisianni moppiunngilluinnarpoq pisiakka. Tassaniippoq Revlon Professional Equave Instant Beauty Keratin Enrich Sun Protector Detangling Conditioner, UV-filterilik imatut isikkoqarpoq. Taava aalatilaariarlugu imatut atortarpoq. Ima uanga nujama qalipaataa ima soorlu sakkukilliartulersimasoq nalukkiaramaluunniit malugaara ingerlaannaq qaammarsimasut ima nujakka. Ingerlaannaq taama qalipaataa sakkortoorujussuunikuugaluarmat misukkuminaattorujuulluni massakkut immaqa blondioreernerma kingorna taamarsuaq akuutigiunnaarami. Illersorusuttalerpara qalipaataat uanga nujakka qanoq, qaamasut soorlu sukkut tamaani qaamasut nuannarinnginnakkit taava aalajangersimasumik tamarmik qalipaataat peqarniassammat. Taava tullia pisiarivara Defy Volume Cream looks better with every squeeze. Volume cream with medium shine. Imatut isikkoqarpoq taava nuja isugutalaarnerani, immannguaq isugutalaarnerani tarnguttartoq taava qanorluunniit isikkunitsissinnaavai. Taava meeqqanut atugassaanngilaq taama allaqqavoq imaluunniit meeqqat tigoriaannaassanngilaat. Tipaaluunniit naluara qanoq innersoq naammanngilaq. Soorlu Defy-sunnit allanik allaanerugaanngilaq. Ima taavalu imatut qalipaateqarpoq. Attaavissuaq misilippara attorlugu. Cremiinnartut malunnarpoq. Taava kisianni soorlu immannguaq atugassaasoq angisoorujorujorujussuanngorpoq aajuna. Aatsaat naamalerpara tipaa. Tipaa angut sunnilaarpoq kisianni taamarsuunngitsoq arnat suli atorsinnaavai. Nipoqqutanngilaq kisianni soorlu qanormaa texturiseulaarsinnaagunartoq soorlu. Immaqalaralaraanguaq imaattorpoq. Naa, immaqa taamatut isikkoqarpoq. Taava aallartilaariarlugit. Taava aamma una Revlon misilinnginnakkit misililaariarlugu, seqqartaataannaavoq. Uunga misilinniarpara. Tipaa citrussisunnippoq sungaartuulluni aana kuut takusinnaavat. Citrussisunnippoq tipigippoq ajorinngilara uanga. Aamma nipoqqutanngilaq. Tipaa ajorinngitsorujuara soorlu Tyrkiakkut eqqaanalaarsinnaasoq tipaa. Taava taakku eqqartoreeriarakkit taava texturizer taanna spray pigeriarakku una aamma misilikkusulersimavara kisianni immaqa soorlu kingusinaalaarlunga nujakka naatsuarinngorami. Taava kisianni aamma Revlon Professionaliminngaanneerpoq Style Masters Magnifique, Magnifique-iunngitsoq kisianni Matte-nifique. Imatut allaqqavoq. Texturizer. Tassani ingerlaannaruvoq panertarpoq. Ima mattiullunilu taava ilusilersorsinnaallugu sileq. Ui. Nujalerivissuaq. Wow. Takusinnaaviuk? Ima isikkoqarpoq, akimut ersittoq sileq. Wow. Sileq una issuneruvoq, siliinnarmik sanilliullugu. Tipaa alkoholisunnippoq. Kisianni nujalerivissunnilluni aamma suli. Taava misilissinnaavara maanga. Qillaraartussaannginnami immaqa takorloorpara aamma uanga una atortorujuusinnaallugu nujannut. Una soorlu nujatit, qanormaa, torsusarniarukkit taanna atorsinnaavat. Taanna soorluli atorsinnaannginnga, nujakkaluunniit naalereeraluartut atorluarsinnaarpasippara. Tassa taakkuupput pisiakka, arlaannik qanormaa nalilersuititserusukkuit uani takutitakka suulluunniit eqqartortikkusukkukkit allaffiginiaringa. Neriuppunga siunnersuiumaartutit, nuannareqaara attaveqartartusi. Qujanaq isiginnaarsinnaagavit, neriuppunga ullorsiorluarsimassasutit imaluunniit ulloq atorluarsimassagit. Nuannarigukkit likerniariuk, abonnererniarina assigiinngitsullu aamma social networkera kanani tamarmi allaqqavoq. Qujanaq isiginnaaravit, ajunngitsunnguugina. Bye.